Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, ei mihingte pen an le tui bek tawh nungta hi loin Pasian thu le la tawh nungta hi cinah Lai Siangtho sungah i muh mah bangin tuinah eite khat ciat khat ciat zong Pasian thu tawh a nungta zote i hih zawh nadinah i kiphawksak masa hi. Tuni Lai Siangtho masa en lehang nungzui Paul le Silas tenah Pasian thu tangko inah a nasepna uh tangzai-in picinnate i mu hi. Amau tenah Troas paninah Philippi khua dongin khualzinin lungdamna thu tangko hi. Tuni Lai Siangtho masa i muh mah banginah Pasian thu tangko uh hi. Sabbath ni tawh kituakin kikhawm thu kikupna hong pai numei pawlkhatte tungah Paul tenah lungdamna thu tangko hi. Tua numeite lakah numei Lydia khuami numei puansan zuak khat inah Paul te i Pasian thu tangkona pen sang hi, ngai hi. Pasian ama lungtang pen honsak hi. Tua khit ciangah amanah a innkuanpihte tawh tuisawmna sang hi. Tua bek tham loinah nungzuite pen ama innah hong hawh nading, ama innah hong tam nadinginah nungzuite kiangah sam lai hi cinah i mu hi. Tunah a thupi mahmah, tunin i ngaih ding thupi ka sakah hih numeinu inah nungzuite i Pasian thu tangkona pen ngai hi. Amanah um hi, sang hi. Pasian ama lungsim pen honsak hi. Tuinah leitungah internet ah, Facebook ah thuhoih lo na tampi um hi. Thuhoih sanginah thuhoih lo, thusia lasia zuaute kingai nuam zaw hi. Tuinah i nuntakna ah Pasian thu sungah i nuntak nop leh Pasian kammalte simin Pasian thu thuman thutangte i ngaihsiam ding thupi hi. Tua le Pasian i lungsim i lungtangte honsakin i nuntaknate hong picing semsem ding hi. Tua ahih manah eite inah Lai Siangtho sungah en lehang Topa Jesu, Lazarus le Mary, Martha te inah a hawhna ah en lehang Mary in ahih leh Topa Jesu khephungah omin Topa Jesu thugente ngai hi. Topa Jesu in bang ci hiam? Mary inah a hoihzawna teel khin hi, la khin ta hi cinah Martha kiangah gen hi. Tuinah eite khempeuh inah zong a hoihzaw ahi Pasian thungaihna, thuman thutak itna, Pasian kammalte ngaihnate tawh i nuntak leh Topa Jesu thu i ngaih leh Topa Jesu gen bangin a hoihzaw, a manphazaw, a teel, a nuntakpihte hi ding hang. Tua manah nuntakna hong pia Pasian kammal, tua Pasian kammal ngai-in thuman ngai i nuntak leh Pasian sungah om khawm ding, Pasian tawh nuntaknate ngah khawm ding hang. Tua man, tua bek tham lah hih numeinu inah a innkuan unah tuisawmna sang hi. Hih numei pen Pasian nasem missionary khat, a hoih khat mahmah ahi hi. Bang hiam cihleh amah inah mundang, gamdang, mun tuamtuamah pai-in Pasian thu tangko in Pasian nasem hi lo, ahi lo hang a innkuan un Pasian thu a up nading, tuisawmna a san theih nadinginah vaihawm inah a innkuan un a sangkhawmsak zo nu ahi hi. Tua mah eite khempeuh inah zong mi tampi tak makaihna i sem kha thei ding hi. Ahi zongin innkuan makaih zo lo tampi om kha ding. Innkuan sungah makaih a sem zo om zo kha ding. Ahi hang amah le amah kimakaih zo lo zong tampi om kha ding hi. Tuinah hih Lydia khua numeinu ahih leh amah inah Pasian thu sang, a innkuanpih zong Pasian thu sungah puak zo hi. Tuinah eite khempeuh i innkuan sung kipuah in, eimah le eimah kipuah hi lehang i veng, i paam, i innkuan, i gam, i pawlpi donginah Pasian sungah a nuntakpih zote hi pan ding hi hang. Tua khit ciangah hih numeinu inah nungzuite pen ama innah hong tam nading a sap mah bangin Pasian thu, thuman, Topa Jesu itna, mawh kimaisaknate i inn sungah sam ni. I nuntakna sungah sam ni. I veng, i pawlpi sungah sam ni. Tua i nuntakna inah a picing suak ding hi. Tuinah Topa Jesu Mary le Martha te kiang hawhin a omna hangin Topa Jesu amaute itin a sisa Lazarus nangawn thokiksak hi. Topa Jesu Zacchaeus innah hawhin hong tam ning cinah a paina hangin Zacchaeus innah gupna thupha tung hi. Tuni nuntakna ah Topa Jesu sam ding, thuman sam ding, itnate i nuntakna sam ding tengsak lehang, tua in ah gupna thupha, Pasian nuntakna, Pasian thuphate eite tungah hong tung ding hi. Tu in ah hih numeinu bangin Pasian thu ngaisiam, thuman a it, Topa Jesu in ah a sam a, a nungta siamte i zat in ah hanciam ni. Lungdamna Lai Siangtho en lehang, Topa Jesu in ah a nungzuite kiangah bang ci hiam cih leh, Huhpa Kha Siangtho, thuman hong lak Kha Siangtho hong pai ding hi. Amah in ah keima teci hi ding hi. Note zong pen keima teci na hi ding uh hi, ci-in ah gen hi. Tua mah bangin ah tuni Topa Jesu in ah eite khempeuh zong ama teci hi, ci-in ah hong gen hi. Kha Siangtho in ah ama deih, ama ut bang a sem ding hi loin, Topa Jesu teci a pang ding, thuman a gen ding hi. Kha Siangtho tawh i kidim leh, Kha Siangtho lamlahna i ngah leh, Topa Jesu teci pang thei ding, thumante gen thei ding hi hang. Tua manin ah eite khempeuh zong thuman tawh nungta a, thuhoih thupha a gensiam, thuhoih thupha a nuntakpih siamte hi ding thupi hi. Hih bangin ah Pasian thu a genna, Topa Jesu teci a panna uh ah nungzuite in ah bawlsiatna, thugenna pan, khuasung pan ah hawlkhiatna, sihna thahnate tuak uh hi. Ahi in ah amaute in a upnate khahsuah lo, thumante teci pang tawntung hi. Tu in ah eite khempeuh tuni i gam sungah en lehang zong, tu hun in ah thuman gente bawlsiatna thuak, na hoih semte thungkiatna thuak, mawhna nei lo mite thahna thuak hi. Tuni in ah nungzuite hun mah tawh kibangin, tuni tu hun zong in ah thuman genna hangin haksatna a thuak, a tuak mi tampi om hi. Ahi in ah eite in ah i upna ciat ah i hihna, i theihna, i siamna bangbang tawh nungzuite bangin ah Topa Jesu teci a pang, Kha Siangtho in Topa Jesu thuman gen teci a pan mah bangin i nuntakna teci pangin, Lydia khua numeinu in ah Topa Jesu nungzuite thugente umin thumante sangin a innkuan a kikhelpih zawh mah bangin, eimah le eimah innkuanpihte kikhelpih in Pasian tawh a kinaisak zo semsem zote hi zo nading in ah hanciam ciat ni ci-in ah tha kipia nuam hang. Lungdam mahmah hi.